Baa rasonyo minum kopi kawas iko, dunsanak? Raso-raso minum kawas susu, sanak. Ha. Asli ma dunsanak sadonyo ko? Campua, Bang. Campua, agak. Kalau iko urang ma? Barat. Barat. Hah? Malaysia. Padang Lua, Bang. Padang Lua? Padang Dalam. Ko? Padang Panjang. Padang Mangateh. Hah? Padang Mangateh. Padang Mangateh. Kalau iko? Aceh, Aceh. Ko? Padang Tarok. Tarok. Di siko cuman bagurau siko. Di siko asli Padang sado, Bang. Ha. Kalau dunsanak-sanak sadonyo yang minum kopi kawas asli lamak. Ah, di situ deh, Bang. Yang itu tu cewek abang yang masuk yang pertama itu. Ada video tadi tu. Yang video tadi lah, Bang, masuk deh, Bang. Anu leh, beko abang masuakan. Eh, ko juragan ko. Mano, Bang? Ah, Bang, masuakan ka YouTube, ah, ndak baa doh kan? Ko juragan kopi kawa ko. Ndak ado juragan, di Dangau ndak ado juragan. Nah, rencananya ka masuakan ka YouTube. Soalnya orang Malaysia yang di Johornya, baa caro prosesnya po takang. Jadi, ndak baa doh. Eh, dapua ndak usah lah. Dapua malu ah. Muko sajo. Muko sajo. Ya, dapua buruak malu lah nampak suruh. Muko sajo lah. Aduh. Ya, Bang. Ko bambuan paling gadang tahu. Apo tu? Ah, ko cari sajo. Iko apo kehilangan amak ko, nak? Yang pas lewat tigo tadi. Alah, beko pamasuakan ko.